lamari min ani ang thangna phuru kebota kabi Sangtinioro sini takuk sima belane sini jak sini oro bisrangon amsani hoite bo sini chorilam district ni secretary tongmani so tamong kamia suddenly kaise incident accident ngai borobini langmari kha ang bobai sujoro tipramo thatai YTF khaipro simi sinia ang bobai childhood ang jefro ani schooling Saint Xavier ang jefro porifro afrun simna ang bobai kama ke sini ja bini familiar bang belane jotono bot bini bihing ni digi e bini yang digang belane sini laja ang jefro pano bisang gonjo phaigang kai bong nok ang habi rok thang but miya khang belaino potat sa khanawai bo bini langma ari lang khani khamani belam bekha tong choliya tamni bo khoroksa abo simia belai tangkra sini YTF ni samungai bo greater tipralen khoroksa warriors so mai warriors no sang kamani belaino sang bekha dukunango semia thinango khorok besek tai mai warriors sang mano oi bekha bai samung khainai ang tabo bini kono samanang poito tongo bubagra abo kaisa bumongya bubagra abo kaisa brand ni po samane akok tabani khunjwang khanai pong mai kang matong so abani bagaino beleno bekha du khunang abo sanani pan se teko kri khabini bagai tabuk thui thangmani yagulo kaham sanani da hnai natam hunai abo aska palmai ata so ang khnamani belaino bini hik saibong family ro belaino kosto abo kabuma joton or luko khaite seman ka abon bai sing YTF ni hoite ti promote haningai sing biskango okok salainai alusana lainai biskango bono je mansuk suba sumansuk ADC hapang ni hoite tamo sujugriman abo sing 100% bising 100% sing bono je nang kumani bono ronai tini beleke kha khamai sing roma pheleka bisango ni borko sini khoroksa YTF ni soilam blog ni secretary bo miya hora accident ngai GBO talangkro bo bini lama sokha ke aboina sangroma phaleka beleke kha khamai tongkha ta ke bini je active be jebe srangai samung khayo sini bobagani warriors ngai bini bosin logi krikham o kurini bagino tini o sing simia o amchini joto borok bai tara YTF thanai do beleke kha khamra ke sajino sagasin borograng em runal bo subana ni samane sing palke phaioro baike subai man bono sing kainai bin family no baike subai biokri phano bono bin je wansungman no baike club kainai abrong sing wansubai subala ne ke abona barbara sawo belake tini kha khamle sing ro sobalake bahai ma tungsar bo tini sungsana ya kare klang katai nong no ya kare klang thako sungsana abona ma soje belak kha khamai tongo bokha srangya ga bokha srangya bagina sing tini jagawo phai bono last bono bidana bagi sing ma phakya ke bini je accident mane nogoi belake wana ma singcha je be accident khani khanaka belake wana ma singcha bo samung pai nogo thangpuru lamo kaisa gari bai thutai bo bini dukumangka lama no hobigo sogena segena bin lama sokha ke belaka kha khamjak sing belaka kha khamai tongthagya elaka nila rangi tongkha tini busuma yakra thang babe হরদি পড়ো 9:10 রকম খাতাম 10:30 রকম সিনি খুব অ্যাক্টিভ ওয়ারিয়ার সিনি গেরদি বলেন চবাব হুইলেন সিমি লগেরি তংনাই সিনি থৈথাंनाय সিমন দেববর্মা সিনি অ্যাক্টিভ ওয়ারিয়ার তংনেব বিন কামি ইনকে বরকুবারি বিশ্রামগঞ্জনি ओमफ्राय খুব দুঃখ নিয় বমিয়া হর অ্যাক্সিডেন্ট নই আমরা হসপিটাল লাংখাবনো লগিন ফায়ার সার্ভিস বাই তখন বনো সিং বানচিরি নারমালি অসংসানো ইয়াকরি থাকা গে তিনি অমন সিং ওয়ামচেনি ন সিনি এমডিসি সিনি এমএলএ দামানো সিনি ডিটিডিসি হাপাংনি হনারেবল ইএম ইউথনি YTF ni ইনচার্জ বরংগনি সুহেল দেববর্মা YTF ni সেন্ট্রাল কমিটি ni আদং রক ডক্টর স্মিথ সিনি সুরজ দেববর্মা তাই সিনি জোনাল জয়েন্ট চেয়ারম্যান ডাইরেক্টর
da pon sabung chele te haikeno sin district ni daumri te haikeno block ni te district ni white tip ni adong singbin family be malaka tinda hamke kok salme to buskang salo singbung no subanai karon ki sini takuk simon thithangjane bini masa serai botongo te kaisangke bini bihi je bin logisong ko ekdin no ko pregnant ni bokna sing bin delivering nai or bo sing chubanai te finance halo bin condolence service bo sing chot mili sing chubalai ne white ni hoide bo sing chubalai ne tai finance hal rogo bin serai no ba bin family no sing bahike bongno te bo chubai thangman omo sing oksai chablai naline social media no bini belake kha kosom te kha domani sal ni mano sini khoroksa sengkrak Sorilam political blog ni bo khoroksa secretary hisabe tongmani sengkrak sini sini dokhani bagi belai ke khasugoi samdanai borok ini miya horni 9:30 tampuru bono kaisa truck phainai bono thuthai mabai bini langma sonan nakha on bagai sing emon khatini sini khoroksa sini takuk sengkrak no sing tini gamakha amon bagai sing tini bini sal bini paithak bini tini sanskar sing phaija amon bagai sing lugu joto sini lukurongno sinti prasad dokhan lukurongno sao jate bini atma shantini bagai sukni haw thangibo bini shanti kamonan bagai bini bagai suri lainnya ning thang Koroksa mo hai sengkrak samutani tongnai botab dokhani samung wagi tangu sungkhnaka to mamani bai bahai ma tong omo tam sanani pok sakri ka tamni sanani omo bohai koroksa sengkrak kamai thamun bagai sini takuk simon sing abo bono sing tam sanani bokhawo bothil tongnai thei thangkono sing yakari thangkono sini khawo bo sob somoi tongnai mo bo kami mo omo borko kami hinjago bisram bisram